Эсәм дә йүгерәм. Ә, ярай, аңлашылды. Был минең Динара, ул тупаҡ килене. Эй, тупаҡҡа көлөп кенә ҡара. Рәмил. Ул беҙҙең Рәмил, ул өмөтһөҙ кеше. Миңә нимәнәндер кәрәк башларға. Гөлфинә. Гөлфинә, беҙ уны Пенелопа Крузға оҡшатабыҙ. Ниндәй Пенелопа Круз? Максимум Шевроле Круз. Был беҙҙең капитан Зәлифә. Уның исеме Әбидәрский булғас, беҙ уға Залёпа тип өндәшәбеҙ. Так, егеттәр, ҡыҙҙар, беҙгә конкретно бер нәмәнән башлар кәрәк. Дөрөҫ. Аватар киноһы Әбйәлилдә. Һаумы, аты. Әйҙә, көтөүгә барып киләйек. Клубта булған хәл. Эй, брат, ҡара әле, матур ғына ҡыҙыҡай, әйҙә барып танышайыҡ әле. Әйҙә, матур бей, киттек. Рәмил, Ризван. Әгәр ҙә ҡурҡыныс киноларҙа башҡортса көй булһа, нисек булыр ине? Әбйәлил ҡыҙҙары полумарафонда. Сәләм. Сәләм, сәләм. Зарядка бөттө. Ҡайттыҡ инде. Ҡайттыҡ. Беренсе осрашыу. Шулай итеп беҙҙең менән булды. Я! Ли! Да! Әбйәлилдә. Афәрин! Эйе, Аптырап Юҡ. Точно? Точно. Урыныңа Равняйся! Шулай итеп беҙҙең менән Әбйәлил районынан аптыраған КВН команда булды. Аптырап ултырмағыҙ, рәхмәт! Шулай итеп, Әбйәлил районынан